はい、玉那覇直江のパイロットになろう。今週も始まりました。番組 MC の玉那覇です。この番組はパイロットになろうと思っている方々、航空業界就職したいと思っている方々、そして航空業界に興味がある方々へ向けて有益な情報を配信する番組です。この番組は玉道場、ザ・ランゲージカンパニー、株式会社 ITEP ジャパン、エアスマート、マスターイン、エアスマートアビエーションアカデミー、スカイサンタビズリゾートクラブ、FSO パイロット留学アカデミー以上8社の提供でコミュニティラジオ FM ギノワンからお届けいたします。放送は FM ギノワンのホームページからもご覧いただけます。ホームページにリンクされている YouTube とツイキャスでは動画配信を、リスンラジオでは音声配信を行っております。そして私、玉那覇の Facebook ライブと YouTube ライブでも同時配信中です。はい、玉那覇の、アメリカ報告ボリューム11になりました。引き続きエアスマート社の女性パイロットの登場です。今週はエマキャプテンにお越しいただきました。以前の3名の女性パイロット同様、フライトインストラクター出身で活躍しております。ここアメリカではフライトインストラクターをプロパイロットの登竜門として活用しています。先週同様にパイロットを目指したきっかけ、訓練中のお話、そして今のお話などをお伺いしたいと思います。それではお昼までの1時間ほどお付き合いください。Okay, it's commercial time. Okay. So cool. Commercial time. So cool. Yeah. Listening Japanese. Yeah, totally. All right. I'm so excited to see. Okay, we got another comment here. Oh, beautiful. She said, hello. Hello. It's good. Yeah, you're listening and watching. Awesome. And another comment from Facebook. Okay. Cool. We got the comment, Nakano-san saying, good morning. Oh, this is live broadcasting. I'm so excited. Oh, Emma-san, you're so young and beauty. That's so sweet. Yes. All right. So I'm going to be ready for the comments and banner. After this commercial break, I will ask you to make your self-introduction briefly. Then we can start. Sure. Oh, Takemi, say hello in my Facebook. Oh, I love Takemi. He's so sweet. Yeah. Takemi, why don't you come? I know. Where is he? Just walk by like this. He was here earlier. He's here. He was here earlier? Yeah, I think so. I think he was flying with Justin today. Okay. That's good. That's good. Yeah, they'd be flying a lot. Mm-hmm. Let's see. All right. Let's see. Oh, so excited to introduce our team member to the audience. I'm so excited. Him too. Because this radio show is the almost middle of the weekdays. Not much like students, kids watching it. Sure. Because middle of the day. But after the live radio show, they look at the archive. Gotcha. And then text me after that. That's really cool. 10 seconds. Okay.はい、皆さんお待たせいたしました。こちらラスベガス、ノースラスベガス空港のターミナルラウンジから、今日もお届けしたいと思います。冒頭ご紹介したようにエアスマートのキャプテンとして、活躍されている今日はエマさんにお越しいただきました。こんにちは。Hello! Hello? こんにちは。こんにちは。そう、今ね、番組始まる日本語わかるんだよって、こんにちはを知ってるんだって、もう今日 one more time over to the audience. こんにちは。Thank you for coming to my show. Thank you for having me on. Okay, well, please introduce yourself briefly. Yeah, so my name's Emma. I've been flying for about 10 years. I started flying when my dad took me to enough air shows that I decided this is what I want to do. And I'm currently a captain at AirSmart flying the PC-12 and having a great time. Okay, wow. もう聞きたいネタが今出てきましたね。自己紹介の中で、こちらでキャプテンをしているエマと申しますというところで、10年飛んで、飛行機を飛んで10年になりました。で、実はその10年前にお父さんにエアショーに連れて行ってもらったのがきっかけで、飛行機を始めることになって、今のポジションにいますという話をしてましたので、じゃあこれ一つ一つですね、お聞きしていきたいと思います。OK。
Okay, now, yeah, that was a self-introduction. I forgot to put the terp on it. But, okay, first, you said the 10 years ago, your dad took you up to the air show. That's how you get started, right? Yeah. Wow. Yeah. I know there was a lot of air show around here. Yeah, I've been to air shows since I was really little, and seeing the Blue Angels actually is what inspired me to do it. You remember how old you were? I was, I think, about 10. I was About 10 years 10. old, yeah, and so I started flying when I was 14. 聞きましたか皆さん。10歳でもうちっちゃい時にエアショーがあって、ブルーエンジェルス、アメリカのネイビーですね、のアクロバットチームがあるんですけども、そういったエアショーを見て、もうそういうのを見ながら感動して、10歳だったのが14歳でフライトニングを開始したと。You started 14 years old. 14. Yep. At student pilot. Official taking the flying lesson. Yep. 14歳で正式なトレーニングを受けた。So you took the flight control in the plane at the age of 14. Yes, I did. How was it? It was awesome. I didn't think they would ever trust me to fly at that young. But なるほど。やっぱ14歳の女の子だったので、飛行機を操縦させてくれると思わなかったんだけど、実際操縦させてくれたと。ものすごく感動した記憶があると。You know, I've been talking to several pilots last week and previous week, and they are excited to take the flight control. That was like, okay, that changed my life. Right? So is that same thing to you? I think so. I think it really started or really hit home when I started soloing, though. First time I flew by myself, I was like, oh yeah, this is awesome. That was the age of? 16. 16. Yeah. 皆さん、14歳で初めて操縦桿を握って感動して、もうそのまま訓練に入ったというところが、もちろん感動したんだけども、16歳でファーストソロって必ずやっぱり一人で出る時があるんですよ。それをファーストソロって言うんですけども、その時にもうこれをやるしかないと。Age of 16, you go like, this is my job, like, right? Yep. ほとんどの方々がやっぱりそういう経験をして、この世界に入ってくるんですけども。So, it was like a 3 years from your first flight up to the first solo. You were in the, I guess, junior high school, maybe in junior high school, right? Yeah, junior high and just upper class high school. Okay. And that's why it took so long, as I was very much a nerd. I wanted to stick with school. Okay. But my family helped me get through, and I was able to do it side by side. So yeah. So, お父さんお母さん両親のおかげで、学生、高校生、中学生、高校生の時期に、学校に行きながらフライトスクールにも通えるという、ラッキーだったと思うんですけども、どうやってね、その学校を選んだのかなっていうのもちょっと一つ気になって、リスナーの方々の質問結構多いんですけども、それちょっとお聞きしてみたいと思います。You know, a lot of question from the audience that how do you choose a flight school? Is there any way, you remember how you choose that flight school? Yes, it really depends on how busy you want to be. I decided to choose a Part 61 school because I had school on the side. I wanted to do something at my own pace. But once I graduated college, I went to more of a Part 141 school where I was able to get my ratings quicker because I was able to fully commit to flight training. So it really just depends on how busy you are in your personal life. That's for me, that's how I was determining how to pick a flight school. なるほど、なるほど。今、いいヒントが出ましたね。学校どうやって選んだんですかってお聞きしたところですね、パート61という言葉が出てきたんですけども、アメリカの飛行学校にはもう大きく分けて2種類あるんですよね。パート61という、いわゆるその人のペースに合わせてやってくれる学校と、パート141という、いわゆるもうシラバスがきちっとしてて、もうガチガチにというか、もう学校としているところあるんですけど、彼女の場合には、学生時代の時にはパート61で学校があったので、フレキシブルに対応してくれるパート61。で、大学になって、you said after graduating college, then you went to the 141, right? Yes. そう。大学卒業してからは、もうそこに集中しようってところで、141という種類の学校に入って免許を取ったというところです。なので、視聴者さんからの質問でね、どういった学校を選んだらいいですかっていう、一つのヒントになるのかなと思います。So, after get your, so you're doing like a high school and part 61 both sides, like a school study and then pilots. Yep. Both sides, right? Yep. Okay. So in your high school, what rating did you get? High school, I got my private pilot license. And then I went to college. And then when I graduated college, I got my instrument rating, my commercial, CFI, all the fun stuff.
高校生の時には自家用操縦士、プライベートだけを取得して、で、大学を卒業してから、その次のレーティング、インストゥルメント、コマーシャルってやるんですけども、So, what degrees in your college? Is that aviation degrees you choose? No, I decided to take it really basic. I got a history degree. I majored in history and minored in political science and theology. And I wrote my thesis on air combat in the World Wars. So I could at least focus on some flying while I was in school. なるほど、なるほど。彼女の場合は大学は、専攻実は歴史とか、政治、そういうところを勉強して、実際論文はですね、その飛行機のことを、書いたということですけども、実際、その航空をメジャーにするわけじゃなくて、やるパターンもあるんだなというふうにちょっと気づきました。So after graduate your college, you focus on instrument commercial flight instructor in 141's flight school. Yes. So you can focus on the 141 flight school flight training. How long did it take to go through from the instrument to completion flight From instrument, I started in August of 2019 and I finished my flight instructor rating in March of 2020. So how many months is that? It's about a month. Like 8 or 9 months, yeah. Something like that. 1年経たない間にですね、大学を卒業してから、次のレーティングをインストゥルメントコマーシャル CFI、フライトインストラクターで課程をもう急ピッチで仕上げたというふうにおっしゃってました。So after get your CFI, I think you will get the first flying job. Yes. As a flying instructor. Yes. So 最初の仕事は、最初の冒頭申し上げた通り、フライトインストラクターっての仕事が最初だったらしいです。はい。でですね、すみません、ちょっとタイトルが変わってませんね。すいませんね。ポジションの名前で聞かせてください。フライトインストラクターのちょっとお話を聞いてみたいんですけども。So, you got your flight instructor certificate. You got a job offer from one of the flight school as a flight instructor. Now you are a professional pilot. Yes. How was your first instructions? Not at all what I expected. You learn so many different ways to teach something that you think is so easy to comprehend. I never wanted to be an instructor, but when I got there, I am so grateful for that experience because I learned more about myself as a pilot, about the airplane, and about how people learn than I ever would have had I not been an instructor. なるほど、なるほど。エマさんの場合には、そのインストラクターになろう、インストラクターは目的ではないっていうところだったらしいんですけども、実際インストラクターになって教え始めると、もういろんなことを、学ぶ経験ができたというところで、インストラクターになってよかったなと思うんですけども、実はこの質問のですね、フライトインストラクターの良さと大変さっていうのがあるので、その辺も交えてね、いろんなフライトインストラクターのお仕事っていうのをちょっと聞いていきたいと思いますけども。Okay, let's talk about being a flight instructor.Good thing about a flight instructor, hard thing about a flight instructor, maybe any advice to become a flight instructor, why doing that, that kind of stuff. So first of all, I know you did not want to be the flight instructor initially, but the why, so then why did you choose to become a flight instructor? Because I knew it was a good way to build hours, and I knew it was a really good way to help build my experience. I don't think I would have learned any other way to be the pilot that I am without experiencing what I did as an instructor. やっぱりインストラクターになった理由っていうのが、やっぱりそうやって経験をつけていく、教え方を学ぶ、飛行機を学ぶというところっていう面では、やっぱりインストラクターベストだろうというところで、インストラクターになったというふうなお話をしてました。There's another way to building flight hours experiences like different way, like, I don't know, what is it called? Like maybe you can name something. Glider towing or banner towing, skydiving. Yeah, that's right. Yeah. I think that Rebecca's one of the Rebecca did skydiving for a while, yeah. So you never thought about being those kind of different jobs? I did. Where I lived, there wasn't a lot of opportunity for that. Oh, okay. But there were a lot of flight schools. なるほど、なるほど。エマさんが住んでる場所が、さっきちらっと言ったフライトインストラクター以外の仕事でも、やっぱりコマーシャルパイロットとして経験をつけたり、時間をつけたりとかするっていう機会はあるんですけども、彼女が住んでたところは、なかなかそういうところはなくて、フライトスクールがあったので、環境でしょうね。By the way, so what was your first, your flight training school? Is it in California or is it in Nevada? It was in California, yeah. So I did all of my flight training in Southern California, just north of Los Angeles. Pretty much all of it. And then I moved out here for my second teaching job. So that's how I came to Nevada. なるほど、なるほど。そもそもじゃあ住んでた、訓練をしたのが
ロサンゼルスのちょっと北にあるところの場所だったので、そこでフライトトレーニングをすべて終わらしていたので、その場所ではフライトインストラクターという仕事が、結構需要があったというところで仕事をしたと。で、そこから2番目のフライトスクール、フライトインストラクターの仕事というところで、今、ネバダに来て、今こちらにいるんですけども。So you were in the flight instructor in the north of Los Angeles for how long? About a year. 1年間。1年間そこでフライトインストラクションをしたと。So,how was your first 1 year to be in the flight instructor? I know you have a lot of students for private instrument, things like that. I had 25 students in that year. It was a very interesting time. A lot of experience. It was interesting because I was out of a very small airport in a rather large area. I dealt with some pretty serious maintenance issues. Taught me to be very precise about everything. And I think it mostly just taught me how to teach different people. A lot of people learn very differently. I had students in their 60s. I had students who were teenagers in high school. So. カリフォルニアで先生、インストラクターしてた時には25名の生徒を1年間で教えたらしいんですけども、本当に下はティーネイジャーから上は60歳の方々まで様々な人たちがいて、その様々な方々、いろんな方々それぞれ習い方、学び方も違うので、そういったものをも勉強しながら、すごくいい経験をしたというところです。So how many hours did you build in that 1 year? Ooh, that's a good question. Probably about 600 or 700. 600、700時間ぐらいを1年間でインストラクターとして身につけたというふうに質問をしたら答えていただきました。Is that, I think, average, right? Maybe 50 hours a month? Yeah, I would say 50 is a pretty good average. Pretty good hours, right? Yeah, it really depends on the time of year, too. That's true, that's true. 今お話ししたのは、フライトインストラクターとして大体どのぐらい時間つけられるのかなと思ったんですけど、1ヶ月に50時間ぐらいっていうのが、一般的かなとは思いますね。I think it's more than 50 hours, like so busy.And having more students, it's overwhelming, right? Yeah, I mean, I was having maybe 5 students a day sometimes. It was very busy. 時々1日5名ぐらいの生徒を担当することもあったんですけど、とにかく忙しい時期もありました。平均的に月50時間で年間600、700時間ぐらいを、経験をつけて、カリフォルニアで仕事をしてたというところですね。So after the first year, being a flight instructor, building 600, 700 hours in California, then you decide to move to Vegas. Yes. Okay. Yep. So to get another flight instructing job here. Yes. なるほど。1年間ですね。カリフォルニアで、インストラクターの仕事をして、あとは今度はネバダ、ラスベガスに来て、また別のフライトスクールにお仕事をしたという、そのあたりちょっと聞いてみたいと思います。So, any difference between the Las Vegas and Los Angeles flight school? Different airspace. Different airspace. It's, you're much closer to a very busy area, even closer than I was in LA. I was flying longer hours, I would say. And I think the biggest challenge or the biggest change was the weather. I had never dealt with so much wind, turbulence, just a very different, I'd never really dealt with thunderstorms in California. This was a very different type of environment. I'm grateful for it. I'm glad I was able to teach students in that because I think it made them better students, better pilots. So. なるほど、なるほど。カリフォルニアからこちらに越してきてから、変わった点、違う、点っていうのはどういうところですかっていう話をすると、カリフォルニアではなかった、タービュランスだとか、サンダーストームだとか、そういった悪天候ですね。ここではそういうのがあるというのと、あとはやっぱりラスベガス空港近いので、かなり忙しい区域。区域が全然違うと、カリフォルニアの場所とは全然違うという面ではすごく勉強になったと。自分自身でもすごく勉強になったというお話をしてました。Okay, may pick up some questions from the audience. Oh, okay. Wow. There's several guys on my Facebook say hello. Hi. Actually, remember we talked about the girls from the Japan coming over here for the CFI training? Absolutely. She's listening right now. Yeah. With my instructor. My first instructor. Oh my gosh. I actually invited him as like 110
100th anniversary as my guest. I was so nervous because he was my first instructor. Yeah. He's listening. Oh my gosh. That's so 柳田 cool. さん、こんにちは。佐々木さん、こんにちは。今、この一文字読んだだけちょっとドキドキしてますけど。Okay. Yeah, also, I was a flight instructor too. So, Right. that's good. So, yeah, it's good to be the flight instructor, but always flip side, right? So, can you tell us any story about how hard to be the flight instructor? It can be very taxing. You can get very tired teaching the same thing over and over and over again. I've had a couple near misses with some people in the practice area who are not paying attention, and you see them on your sentry and go, "Whoa, that's too close." So that can be a little intimidating. That being said, that's what your training's there for. That's true. You trust your instincts. You know how you are as a pilot. You know that at the end of the day, you are pilot in command. So whatever happens, you can handle it. That's how I always went into it. Students, they'd struggle, and it was working with them, not against them, to help them get over that plateau. It could be taxing, but it was, again, I say at the end of the day, no matter what, it was worth it. この意見はね、よくインストラクターの方々に聞いても同じような感想というか意見もいただくんですけども、やはり同じことで、基礎訓練なので同じことを何回もしなくちゃいけないという意味では、ある意味ちょっと疲れてくるところも正直あるんですよ。で、それと、やっぱり訓練なので、そのインストラクターとしてね、生徒に集中しなくてはいけない、同じ訓練区域で飛行機飛び交うので、一度ニアミスを経験したちょっと怖い思いをしたことがあるだとか、やっぱりそういうのはインストラクターの方々っていろんな意見あるんですけど、同じような意見があった中で、エマさんもね、同じようにそういうような経験するんだけども、確かに疲れることもあるんだけども、一日終わったらやっぱり自分はそのパイロットにコマンドの機長としてパイロットとして一日仕事をやり遂げたというところで、一つの成長を感じるというふうにお話をしていました。I agree with you. You have to pay attention outside, inside, talking to the radio. Almost same time, multitasking all the time. But it makes you a better pilot. Exactly. Yeah. やっぱりそうやってね、インストラクターとして、飛行機を飛んでると、その生徒に対して意識して集中して教えないといけないっていうのが一つ。そして、外の飛行機ですよね。もちろん意識しないといけないっていうのも二つ目。で、当然その間も無線を通してコミュニケーションしなくちゃいけないと。そのいっぱい同時にやりこなさなくちゃいけないことがあるんですけど、実はそれっていうのが、パイロットとしての技術を磨くこと。っていうのを間違いないよねっていう話をしています。I think that's one of the way to polish your multitasking skill Absolutely. as a pilot command, right? Yep. That's right. So that's positive and it is had a flight instructor. But now you came over here as a flight instructor. How long? How many hours you've been working as a flight instructor? Also another year, and I'd say about 500 hours. I worked a little less because I had some stuff going on. Nothing major, just had a lot of obligations. こちらに来て、またラスベガスの学校でまた1年間フライトインストラクターとして働いて、500 hours? Yeah. 大体ここに来て1年間では500時間ぐらいの飛行時間をつけたと。So, in about 2 years as flight instructor experiences, both California and Nevada, you got a total over 1,500 hours. Right. Now the time to talk about how you get this job after this commercial break. It's almost 25 minutes already. Oh, wow. Okay. Yeah, it's been so quick. はい。ではですね、前半はそのエマさんが、どうやって、免許を取ったかというところから、フライトインストラクターとしての仕事をしながら時間をつけて、こちらに来たというお話をしましたけど、コマーシャル一旦開けてからですね、じゃあここのメインであるこのエアスマート、今これ立ててもいるんですけども、そのお話をしていきたいと思います。では一旦コマーシャルに入ります。Okay. That was interesting. I did not know that you were 1 year there, 1 year here. Yeah. Well, when I moved in with Manny, I decided it was time to move my career up here. That's right. I found a job up here and I was like, cool, I can move. That's right. So yeah. That's nice. So, hello, that's the same message, and here's another one. Oh, that's hello, Bear.
said hello everybody. He commented fast. 藤田さん、こんにちは。ありがとうございます。Thank you very much. That's nice. Bear is one of our ground instructor. I think you know the slide that I introduced him. He's one of the ground instructor. He actually came in here in the terminal a couple months ago. Hey, I'm looking for some opportunity to getting involved in aviation. He's been flying years and years. He got probably over the 500 hours, but I have not flown in a while. And I told him, this is a great place to get back in, right? Totally. So I told him, get your ground instructor certificate and then help us. Yeah, totally. To be flight school things. Mm-hmm. Yeah, he's one of them. Actually, he came here with a lot of kids and parents. That was today. Yeah. Yes, you were there. Yeah. Oh, I wasn't here, but I heard about it. I saw it on Slack. Yes. We got, I don't know, maybe over 20 kids with the parents. I think that there was taking care of, and then Marley taking care of the kids. I think one of the rumpers and Matt showed them around it. So they're so excited. I saw the picture. They're like, 20秒, 20 seconds. It's okay. Sometimes I forgot. No, it's okay. After this commercial break, she's going to ask some questions. Okay.はい、お待たせいたしました。CM 明け恒例の、今週忘れてないですよ。はい、まなみんの質問コーナーお待たせいたしました。はい、まなみん、おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。前半のお話は、かなり、フライトインストラクターの話に集中してしまいましたけども。そうでしたね。はい。私からちょっと聞きたいのは、14歳から本格的にまずこの通い始めてっていうところで、この学校との両立、高校とかの時に勉強もしないといけない。でもこの飛行機の勉強もしないといけないっていうのが大変でしたかっていうのと、どんなところが大変だったかっていうのをちょっと聞きたいですね。Okay, she's asking. Remember, we talked about that you started 14 years old, 15 years old, and then you were in high school, and then you taking flying lesson. She's like, wow, that sounds so hard to do in both school. So her question is two questions: is it hard to take in a school class and taking a flying lesson at the same time? If it's hard, can you explain how hard it is? How can you overcome that kind of stuff? Sure. It is challenging. It is hard. I will say that. Thankfully, what I was able to do was balance my work and school workload and all of that by when I had final exams, let's say, I didn't do as many flight lessons. When I was not really dealing with too much at school, I was able to take a couple more lessons throughout the week. Thankfully, because of the flexibility of the school I went to, I was able to balance it. I will definitely say it is challenging. You have to really be committed to that. Because of it, I didn't do a lot of sports. I didn't do a ton of extracurriculars because flying was so important to me. That was my priority. Mm-hmm. And school was obviously my priority. Mm-hmm. So it's just a work balance that you yourself personally have to work out. なるほど。Thank you very much. まなみんね、やっぱり大変らしいですよ。大変だそうです。大変だったらしいです。大変だったと。例えば、学校のテストがあるときっていうのは、そのフライトの方、ちょっとお休みしたりだとか、で、学校がちょっと、テストも落ち着いたりとかすると、今度フライトを入れたりだとか、いうような形でバランスを取ったみたいですね。で、その前半聞いたときには、そのパート61っていう学校っていうのは、かなりフレキシブルなところがある、性質を持っているスクールなので、そのあたりは、対応してくれると思いますよ。で、特に彼女の場合はそのスポーツとかその学校の、追加のそのいろんな勉強するとか単位とかっていうよりもどっちかというと飛行機の方に、集中してたので、その辺は、バランスを取りながら、勉強していたそうです。確かに大変は大変だそうです。ですよね。すごい。ありがとうございます。Thank you. はい。Thank you. はい、ありがとうございました。では、さようなら。Okay, so
This is after a commercial break, so we talk about, let's see. After you get your flight instruction job, you got over 1,000, I think 200, 300, whatever, 500 hours already. So now let's talk about how you get this job. Yes. So I knew a captain that was here. She helped me get introduced to Tommy, and I got hired as a first officer. Spent about 6 months as a first officer, just learning the PC-12. I got typed in the PC-24, so I was able to do SIC for both aircraft. And then in May of this year, I got sent to simulator training, SimCom, and I became a captain in June of this year. So 今ですね、お話を聞くと、ここに前勤めていた女性のパイロットからこのエアスマートの話を聞いて、で紹介されて、でこちらのエアスマートの社長であるタミーとのインタビューを終えて、働き始めたのが You started in May 2000? I started January. 1月2020. No, 2000. 22, yeah, this year. This year. 今年の1月にファーストオフィサー、副操縦士として働き始めて、でそこで、SIC という、セカンドインコマンド、副操縦士の、タイプレーティングという、訓練を受けてチェックアウトをして、副操縦士として PC12、今日もですね、Facebook の写真にも彼女載ってましたけど、PC12 の副操縦士として働き始めたのが、1月。で、You went to the SimCom training in May? Yeah. Okay. ってことは、1、2、3、4、4ヶ月副操縦士、4 month first officer. Yeah.Just about. 4ヶ月、副操縦士としてこちらで仕事をして、でその後、キャプテンになるためのトレーニングがあるんですけど、そちらの方に行って、でキャプテン昇格をしたというお話でした。なので今が、10月なので、so it's October, so it's been about 5 months to be a captain. Yes. 4ヶ月副操縦士、そして今5ヶ月目、キャプテンとして5ヶ月目という、すごく短期間でですね、こちらの場所にいると皆さんびっくりしませんかそういう期間で今こちらのポジションにいるということです。So, let's talk about your first 4 months to being a first officer, transition from the, general aviation, flight school things, like maybe 2-seater, 4-seater airplane, and now you got to face it up. How was the transition?Not too bad. The number one thing I noticed was landing felt way different. With the Cessna, you have to flare quite a bit. You really pick that nose up to touch down. With the Pilatus, you can land it pretty flat and it handles. So first couple landings weren't the best. 最初の着陸の部分でやっぱりちょっと違和感があったらしいですね。ちっちゃな小型機の訓練、教官として飛んでた時っていうのはフレアって着陸の直前に機種の引き起こしをするんですけど、それはちょっと結構必要だったのが PC12 はもうほぼほぼまっすぐポンと降りていくっていうところではちょっと慣れるのに、時間かかったなっていう話もしてましたね。Anything other than like, the systems and IFRs, environment, 135 operations, that's different from the flight school things. It's a lot more fast-paced. You don't do as many IFR flights in a flight school. So you're operating in class alpha airspace. Our plane, little Cessnas can't get that high, but now you're operating above 18,000 feet. It's a very different environment up there. And I really love 135 life, so I was really happy to start working in that side of the industry. I really love charters and our fractional owners. So. パート60、インストラクションっていうのはパート91っていう、航空法でやるんですけども、いわゆる訓練なので、空港の近くを飛んだりとか離着陸とか、そういうところのオペレーションがほとんどなんですけども、こちらに来てパート135っていういわゆるエアチャーター、エアタクシーのオペレーションっていうのは、もう高高度も飛ぶし、IFR も飛ぶし、その形式が彼女は合ってるなっていうことですごく楽しんでるよっていうふうにおっしゃってました。So, it's all a different environment, like a VFR, private, even the instrument will still low altitude. Yep. But being a 135 charter pilot operation, you got to be class airspace and very fast and IFR operation procedures. So it was just only for 4 months to get familiar with all things, and then you'd be ready for the captain. So how did you do that?
I decided, you know what, I think I'm ready to upgrade. I finished up all my required hours. I flew the Academy's Aero a bunch to finish up my night hours. Okay. And I had a lot of good mentors that helped me get ready for SimCom. And yeah, I went to SimCom, and that's pretty much how it happened. I had, Tommy let me fly a left seat a couple times. So I got really comfortable with a lot of mentorship to get into the left seat. And yeah, it was quick 4 months. Wasn't too bad, yeah, and I didn't feel too overwhelmed. It felt very natural. 4ヶ月でそのキャプテンにもうレディーというふうに、うちの社長の、CEO のタビーから言われたっていうのも、そもそもそこに行くまでの勉強も大変だったと思うんだけども、その周りの方々にすごく助けられたというふうにおっしゃってましたね。で、そのタミーと飛んだ時にも何回か左席に乗っけてもらって、練習をしたとか、そういう周りの助けもあって、この飛行機になれる、サーファーのオペレーションになれる、キャプテンになるためにも準備もできてた。で、ちなみにうちのこのエアスマートっていうのは、エアスマートアカデミーっていうところで、パイパーのアローを持ってるんですね。そのアローも何回か乗って、そういう building night hours and things like that. Yeah, I had a couple more night hours to finish up. 機長になるための飛行時間っていうのが細かくあるんですけども、そのナイト時間、ナイトフライト、夜間飛行ですね。その時間も、稼ぐために、エアスマートに不足しているエアスマートアカデミーというところの機体を使って、飛行時間を貯めて、で、キャプテンに昇格したというところです。Okay, now, AirSmart, captain training. So how was your captain training in SimCom? How was it? It was really good. It was really good. I'm so glad I went. I learned so much from my instructor. We drilled emergencies. We drilled all kinds of things that I never would have gotten the chance to experience otherwise, obviously. I actually set a record at SimCom for fastest emergency descent. Yeah, we had a simulated pressure loss at 25,000, and they said, the record to get to the ground is 3 minutes and 15 seconds. And they said I did it in 3 minutes and 10. Wow. But yeah, I had a lot of fun learning about the airplane in the simulator. So. 今、キャプテンに昇格するためにシムコムっていうところでトレーニング行くんですけども、そこはすごく良かったというお話をしてました。もう、当然普段のフライトではエマージェンシーってなかなか起きないじゃないですか。それをシミュレーターのトレーニングでもエマージェンシーばかりもガンガンやるんですけども、フライトレベル、250、25,000フィートから、減圧して、もう地上に降りてこなくちゃいけないという訓練があるらしいんですけども、そのシムコムでは、it was a record 3 minutes and 15 seconds. 3分15秒が記録だったらしいの。それまでの3分15秒で、この場所から降りてくるっていう記録だったらしいんですけど、You made a record of 3 minutes and 10 seconds. 10 seconds. Yeah. 5秒縮めた。Not much. 5秒縮めた3分10秒っていう記録欲しいですよ。He's a record keeper. Record 3 minutes and second. 3分10秒の記録を作ったという、記録を欲しいですね。それ以外にもいろんなその訓練をしてものすごく貴重な経験勉強したというところです。So how long was it take for the entire SimCom training to be a captain? It's about a week. 1週間のトレーニングだそうです。1週間 is a lot of information in 1 week. Oh my gosh, they give you a binder this thick. もうこのぐらいの厚さのですね、情報をですね、1週間でやりこなくちゃいけないと。Is it about the ground school and a flight school? I mean, the simulator school? Pretty much, yeah. They go through the ground stuff during the morning, and then you go to lunch, and then in the afternoon you go in the simulator and fly it with your partner. なるほど、なるほど。授業の流れっていうのが、午前中授業をして、お昼を食べて、午後はシミュレーターに訓練に行くと。So you have a partner. Yes. At different places. で、1週間で終えて、so after you finish your one week training, you back here and get another checker or something? Yeah, so once we finish the simulator training, it's just a certificate to say that you did it, that you learned it. It's a little different than flight safety, which is longer and usually gets a certificate from that. But yeah, after you come back, you fly a little bit more, and then when it's time, you sit with the check airman and you take the check ride for the 135 operations. パート135のキャプテンに、昇格するというか、任命されるために、そのトレーニングを終えて修了証を持つんですけど、それから一旦エアスマートに戻って、で、もう一度、普段の運航をしながら慣れて、で、こちらのチェックエアマン
トの試験を受けて晴れてパート135の機長として、任命されるという、流れですね。So, how was your 135 check airman check? Is that Tommy? Yeah, I was with Tommy. Yeah. It was fun. Oh gosh, what did we do? We did a couple of approaches. Some pretty basic stuff, some instrument approaches, some maneuvers. He failed my engine, and I had to dead stick it into Mesquite. So that was fun. Yeah, just pretty basic stuff. Just kind of, can I operate in a single pilot environment? Can I handle IFR clearances and all that? It's pretty straightforward. 実はチェックエアマンとのフライトってもしかしてタミーだったので、そうだって話をしてましたけど、うちの会社の、CEO のタミーがですね、チェックエアマンとしても飛んでいるので、そのチェックエアマンのタミーと飛んで、フライトですよね、アプローチをかけて、エンジンが止まったらどうするとか、そういうような試験をすると。で、基本、シングルパイロットオペレーション、パイロット一人で飛べる運航方式なので、一人でこの機体を IFR できちっとお客さんを運んで、ルール上飛べるかっていう、試験。それはそれまでの経験があって訓練があるので、こなしてしっかり合格したというところのお話でした。So, now you've been a captain, and I think I flew with you several times. 実は私、何回か飛んでるんですよ。エマさんと。I remember we flew together first time in different places, and、what are the airport? Dealt with that thunderstorm near Salt Lake City. Yes. そうなんですよ。何回か飛んで、ソルトレークに行った時には、サンダーストームが、乱気流が、積乱雲が発生して、これどうする？このまま残っとくとかいう話もしたのを、今覚えてるんですけども。So, now you became the captain, and it's been almost, 5 months? Any difference? Of course, it's going to be a difference being a first officer, being a captain. With a captain, there's more responsibility. So if something goes wrong, it's up to you to solve it, not somebody else. So, a lot of people are looking to you to make sure you're doing the right thing. Right. You really start to become more aware of things, whereas if something as a first officer would go wrong, you just kind of say, oh, hey, captain, what's going on? Whereas now if something's going on, there's no one you can turn to. It's on you to figure it out. So a lot of responsibility, but you, again, just like with flight instructing, you become a better pilot for it. 副操縦士として飛んでる時っていうのは、やっぱり左一席にキャプテンがいて、何かあったらキャプテンに聞くっていうのがあったんですけども、もちろんこれキャプテンになると今度は誰も聞くのがいないので、もう全部自分に、当然最終的に自分の責任。要するに責任が伴う仕事というところっていうのはもう当然理解していただけると思うんですけども、フライトインストラクターがそうだったように、やっぱりパイロットとしての技術、知識を向上させていくためのすごくいいポジションだなというふうにおっしゃってました。Yeah, do you remember, you've been flying with a different first officer, and I think when I fly with you first time, I think I got here probably not even a month. Yeah. Very, very low experience on the 135 operation. So you have to deal with so many different type of the AFO. Then you got to be in charge of flight operation and everything. So I guess it's hard. Well, and we are teaching the FOs too. We're helping them learn how to fly the plane. I think it was like your second flight actually at the controls. Yes, I remember that. Yeah, I mean, helping you understand, and you've landed amazing. That was a great landing. But also we are helping you guys, so there isn't something bad happening. That's right. 実はですね、この私がこちらに来て本当にまだ2週間か3週間ぐらいの時に初めて乗ったエマさんなんですけども、そういった初めて来たばっかりの人も副操縦士としているし、で当然経験を積んできた副操縦士もいるし、いろんな様々な副操縦士と一緒に飛ぶのに大変じゃないって聞いたら、いやそれはそこで勉強にもなるしって、実際私の、最初のフライトっていうのはここから出ていくときはエマさんが操縦して私が副操縦士として飛んで、無線が担当したんですけども、帰りのレグだったかな、エマさんの方から今度飛ぶとかって言って今度スイッチして私が操縦をして、その操縦もちゃんと教えてもらったりとかっていう、こともやってました。I remember that day. Yeah, it was heavy. Yeah, it was. Yeah, well, you're flying. much heavier than the small plane for sure. The legacies are heavy too, for sure. Oh, that's right. Yeah, that's right. The older PC-12s are super heavy. うちの機体っていうのは PC12 ってレガシータイプって一番最初のバージョンと、それから NG って言ってちょっと
アドバンス VNX が入ったバージョンがあるんですけども、ちょっと機体の重さが、このコントロールの重さが若干違うんだよね。確か私が乗ったレガシータイプだったんで、確かに重かったんでって話もしてました。Okay, the question is here is what's the beauty part of the AirSmart 135 based out of Las Vegas? What's the good thing about the it? good thing? Oh, Yeah. I love the 135 lifestyle. I love not living out of a suitcase and traveling all over, but still getting to travel. I love that I'm home every night. I just like this side of operations. I don't love the airline constantly in the major airports, constantly going terminal to terminal. I like the diversity of the routes we go to. It's never the same place every day. I love that. And I also love that we're based out of North Las Vegas instead of regular Las Vegas because it's way less busy here. なるほど、なるほど。このエアスマートの良さを教えてください話をしたら、135っていうオペレーションは、エアチャーターなんですけども、特にここの場所っていうのは、これ前回、前々回も同じことをやっぱりおっしゃってたんですが、ほぼほぼ毎日お家に帰れるっていう、ことをまずお伝えしてましたね。例えば大きなエアラインとかに行くと、やっぱりね、何泊も泊まらなくちゃいけない、しばらく家を空けることもある。そういうこともなく、ほぼほぼ毎日家に帰れるっていうのと、行くところがやっぱり毎回違う。そして忙しい空港もあれば、忙しくない空港もある。そういうそのバラエティに富んだところに飛んでいくのがすごくやっぱり楽しいところなんだよねというのと、今こちら実はノースラスベガス空港です。で、ちょっと南に行くと、皆さんご存知のラスベガスという空港があるんですけども、そこ国際空港です。ものすごく忙しい空港なんです。そことはちょっと違って、ちょっとちっちゃい空港。あそこまで忙しくない空港。そういう、環境も好きだというふうにおっしゃってました。Yes, I agree with you that flying different places, different airport. I remember we went to the Los Angeles. Yes. That airport. 実は一緒に、私も初めて、実はエマさんも初めて、It was like a month ago? Yeah, about a month ago, yeah. 1ヶ月ぐらい前にですね、ルートアサインされてみたら2人とも、ロサンゼルスだって2人でドキッとして、私ももちろん初めて、エマさんも初めて、ただ2人ともエキサイティングで、We are so excited, go Los Angeles airport. Then we get there. で行った記憶があります。というような、その忙しい空港にも行くんですけども、一方で、全然忙しくないというか、本当にもうなかなか人が来ないところに行くという、そのバラエティに富んだオペレーションが、頻繁にやりながら、毎日お家に帰れて、いわゆるエアラインのような135というその、定期運航のオペレーションするのがすごく楽しみだというふうにおっしゃってました。はい、ありがとうございます。Okay. So that's right. We've been going to different like a larger airport, like Los Angeles. Yes. Sometimes like a little isolated, so small airport. Well, I think that flight we went to Page. Page. It was just super quiet, nobody around. And then you go to Los Angeles where we're... I think that day, right? Yes, I think it was the same day. Same day. And we had to switch frequencies 5 different times just to get from our landing runway That's right, that's to the right. FBO. そう。今の話で思い出した。今、ロサンゼルス一緒に行ったんだよね。ああいう大きな空港に行ったんだよねって話をしたり、実はその前の飛行場っていうのがペイジっていう空港で、確か Is that Arizona, right? Arizona State. アリゾナ州のペイジっていう空港に行ったんですけども、本当にそこは、田舎というか、もうそれこそグランドキャニオンのちょっと北の方なんですけども、そういうようなちっちゃい空港からロサンゼルスに行った日なんですよ。同じ日。で、ロサンゼルス着いたら今度は着いたで、地上に降りたら降りたで、無線を5回ぐらい変えられて、地上でですよ。そのぐらいでっかい空港なんですよね。もう2人で地図広げて、無線聞きながら、ああだこうだ、こっちだな、あっちだとかってちゃんと聞きながらやったのを覚えてます。Yep. It was busy, it's fun, it was so excited. Yeah, Remember that. good experience. Great experience. 本当にいい経験でした。そういういろんな空港に行くというのがエアスマートの、この135のオペレーションの楽しさかなというふうに伝えてました。Okay, now, I know there's a lot of audience wondering, okay, I'd like to be like you. How can I get started? That's what one of the questions came from the audience. Hey, which flight school should I choose, right? We have AirSmart Academy. We have AirSmart. So many variations here. So any advice you have to the audience? They could be they're looking for the flight school or they already started. How can I add on my instrument rating? So there are so many variances, right? So can you please tell them any advices? Yeah, I mean, the cool thing about AirSmart Academy is it's a great place to start, get all of your training done, and then
work your way up into a first officer position. A lot of companies do something similar. They do like cadet programs. Really just depends on what works best for you, but AirSmart does offer a really good opportunity for that. For me, I wanted to do something at my own pace to start because I was in high school. And then when I was really ready to commit, I went to a more intense school. Best advice I can give is whatever you decide to do, don't give up. Don't stop. If you really truly believe that this is what's right for you, keep studying, keep doing it, because the minute you stop doing it, you're going to regret it. なるほど、なるほど。彼女自身が、そうだったように、高校から始めたっていう経験があったんですけども、やりたいと思ったらもうやり続ける、突き進める。そこで止まっちゃうと後悔するよっていうふうに最後の方にありました。で、その前の方のお話をですね、パート61という、いわゆるフレキシブルなところでもう自分のペースに合わせて、やった方がいいんじゃないかっていうのも彼女の経験上あったんですけども、it's great advice. So those who are already here, so they can pick the flight school here or there on your pace, right? But pretty much audience are in Japan right now. So in order for them to come over here, they have to decide they will come. Going back and forth, it takes more time and cost, right? So I think that's one of the most question came from the audience that which area, what side of the flight school, which airplanes, and there's so many questions. Yeah, I mean, the most common airplane you'll see for training is the Cessna 172. So pretty much every flight school you go to will have some version of that. Region-wise, you could go anywhere. There's really no limit. You're going to get great experience no matter what you do or where you go. I kind of forced myself to fly in some adverse weather to get very comfortable with not so great conditions. There's really no limit to where you can go. I think really bottom line is pick what is going to work best for your schedule. If you're busy and you work on the side, pick a school that is going to accommodate your schedule. If you're fully committed and you don't want to work, you just want to focus on flight training, go to a school like that, like a 141 type school. They will help you get there. 機体とか場所とかっていうのは本当に様々な要因が絡んでくると思うんですけども、実際まさに説明したのは、今これ聞いてる人たちっていうのはやっぱり日本から来るので、こちらに住んでる人みたいにね、この学校いい、あの学校いい、ポッて変えれるわけじゃないので、ある程度決めてから来なきゃいけないっていうところで何かアドバイスありませんかって聞くと、例えば、飛行機、彼女もやった、いわゆるセスナと言われている、航翼機ですね。翼が上にある飛行機。これが一般的なポピュラーな飛行機だよっていうのも、アドバイスをしてありました。あと、場所に関して言うと、もうそれぞれいろんな、場所で、環境も違うんですけども、そこはそこで、その環境で慣れてもらうというか、例えば天気が悪いんであれば、そういうものにも慣れてもらうとか。要は、その自分が行く場所を一旦決めて、そこでもやり続けるというのが、アドバイスとしてありましたね。この辺は、実は、その決めるところですごく悩むところと思うんですけども、So I think, another advice that I could say is the talk to the pilots in that flight school before they come to the United States, because now we have the Zoom or Facebook or something, right? So they'll get to know who they're flying. I think that's another information they can get, right? Absolutely. Rely on every network you can work with. I have talked to so many pilots about career advice in my life. So important. That's right. Don't do it on your own, trust me, because we've all been there and done that. That's right. そうなんですよ。今のお話っていうのが、結局、今この業界ですごく、アメリカでもすごい狭い世界って言われてます。なので、使えるネットワークをどんどん使って情報収集をして、自分の道を決めていただければな、というお話をしていただきました。Okay, it's almost, she said 1 minute and 30 seconds to go. It's almost the end of the program. Thank you very much for coming to my show to share your great story to the Japanese audience. I think they're going to inspire, hey, I want to be like Emma. Well, thank you. ありがとうございます。素晴らしい。ありがとうございますって今、日本語でさっき実は練習したんですけど、始まる前に That's good Japanese. Oh, thank you. Thank you very much for coming to my show, and then hope to see you again and fly with you again. Yeah, absolutely. Have a good はい。 one.
はい。では皆さん、いろんな質問も、コメントもいただいたんですけども、なかなか全部紹介できず大変申し訳ありませんでした。それではまた来週となります。さよなら。Say goodbye. Thank you. Bye. さよなら。さよなら。さよなら。お、言うのさよなら。さよなら。